Oh, Saidu, non nang Karbi Anglong akenangsot nei kopilo? Oh. Karbi Anglong lo kethan master atum mesen san nangji pen than chepeduk pikpik nangji, aning akut akam avedet nangji, alangtum dormaha kechochot kalidet nangji. Anlo pulo tangte Karbi Anglong kachingthurji aphan prapjinji lapen osomar atum ta nahok hedetji. Lahelo. Ante Saidu, koson amaster lo kenangji ke? Master ante akenangsot ke emena Karbi atum master nangpo. Sita ili Karbi atum master ke than chepeduk di. Than chepeduk di det titi. Lapen bang akhei aphan ta, master adhek atum mesen san do bang akhei atum ta hedi. Sita Karbi atum chipupo kam longledet titi. Master le chohang atum ta longledet titi. Ta Karbi atum master than bang ahok avedet. Neli non lang-ap-etlo. Govt school la Karbi atum master adim LP non, ME non, high school non ason ave pikpik. Lasi pining ke matric exam ketok atum ta ining dono jinjan lo ke ante. La master atum ta kethan chepeduk de po, ha osomar atum, arlosomar atum le pu. La arlosomar atum ke class dampo than vangve po bang rek cheperong rang tik-tik ke. Lapen pinso osomar atum ke ha dan ne lut dam rup tot dam paphrong paphrang po sikhor chopo. Aphun ta vanjoi po bang. Ludo pathu po, game pathu po, ko-ansi arni kapathon thon along pen along ke. Lahelo. Lasi ke bang akhei sita hajes dal non inut banghini a teacher atum he. Bang akhei pupelo halatum bangsi khei Karbi aphan kachingpon thu dokok. La pulo tangte neli thek kethek damlong master ning angsampik, ning dokpik master. Inut banghini aphan theklong. Hala langdet no hala neli non nangpaklangpo, langno he. Ke market aphan pisi pulo pu bajar do abang ke. Kardom kalivet, pini hedi eson interesting alam nang share dun-ikpo nanglitum aphan hedi. Lapen hedi alam nang ko-an tong ahok ahok he ne lake nanglitum si chinipo he. Alamthe abang lapu helo je nelitum school hem hedi la osomar atum pen English to Karbi translate klembom ahut hedi osomar atum arjulo. Shop mane dukan pu. Dukan aphan pilo pu Karbi pen. Dukan mane dukan si pulo pu ke. He? Kosonsi dukan pu, Karbi pen dukan pupe mati di pu. Anke osomar atum manghu halo, he? Netum mane lapusi nangtoi toi mati. Da dukan ram dam rai thada pusi hem nepo nepei nangtoi mati pu. Dukan si kipulo de sir, akaprek ke avelo pu. Lasi kosonsi avedet pu de. Karbi pen neli kachini ateng ke Karbi pen ne kulat pusi kipu mati di. Bonseta osomar atum chinine. People of the hem thanthe mati di. Anke market aphan pisi pulo pu bajar do abang ke. Bajar do. Lasi market aphan ta bajar abang ke pupe di. Labang SMS along mati di. Market aphan ke hithi pusi pu mati di. Neli ta chinine aphrang ke di bonseta inut banghini nangthanlo sir. Karbi alam pen lason lason si kipu pu. Oh, anke hala ta pen neli ta charlidetlo non ke penang an bajar pu ke neli ta pupe di. Karbi alam jongsi ningje pute di. Tangka aphan ta poisa pusi puji. Tangka pupe osomar atum ta, het nelong poisa ave pu pu mati di. Ne kam dopik ho. Ne kam, kam pusi puji, kam pu ke pupe bon di. Sai pusi puji mati di, ne sai ong ong puji. Seta ne kam dopik, ne sai dopik pu pupe. Labang ta eson lo neli. Akol dopik lang lason hedi mix pon jai abang hedi. Lasi jongsi osomar atum chinine pute. Mo ke komatlo latum aphan kethan abang ke non pen jongsi nanglitum thanponpe pute di. Lalo. Lasi osomar atum ta abe dokoklo anke la osomar det le kali arleng kethe atum ta abe dokoklo lake. Kaningje hedi lasi lapu mix pon jai titi lo di. Lasi ajahak a translation ili jongsi ne jirpi jirpo aphan arjupo mati di. Oi laphan kopilo kipu ke. Latum menmen hedi a words amukha vangve di. Kopi tong pu ne huteng ne detlo, chininedetlo mo nangthanpo pu rong neliphan ta hedi. Neli ke Karbi ta kali bonseta mane neli charli ingtung-ong mati di. Lasi chini ingtung-onglo lahai sap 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 a word abang hedi lasi nanglitum pen nang share lo. Ajahak atum nangpu ke rong asor atum si lason ningjeje ke sai ta ho, tangka ta ho, kulat ta ho, hithi ta ho. La town along kedo ke lason ningjejelo non ke upgrade lo mate, wow. Upgrade version ta do di. Lalo lasi laso alam abang koson kopine neli abang chinidunde he, nanglitum si chinipo he, mate lason mix ponjai ningje ta chok ma, pi pulo pute neli mata nang ningjedundet pute hedi, mane nangpakengpondet titi dodo mati di. Laso apotsi nang arjulo he, ning oi nangne labang ke di. Non ta dovek tahai, neli la-an chinidunde he, bonsita neli un-an ke mix ponpe aphansi bor-ilo he, ajahak ke neli mata abor chinine apotsi mix pondet titi di. Lalo, neli ta nonsi charlibomlang. Lasi neli nane ningje chokche pute hedi nang diya iknon, to pini video ke lapu-an avelo. Kardom, bye bye.